Seguimos con la parte 10 de este Panguipulli, 14 kilómetros. Estamos tan cerca de Panguipulli. Mi hijo ya debe estar esperando en el terminal de bus. Así que por tal motivo, yo me alegro en ti, Señor, que me hayas traído acá. Poder conocer este huilo de día y este camino de día. Y decirte, Señor, qué hermoso es tu creación. Qué hermoso eres. Ahí está el lago. Está todo este sector del lago. Y hermoso es tu Señor. Seguimos. Cada día más conociéndote, Jesús. Seguimos aquí. Bendito eres tú. Y santo eres tú, Jesús. Toda la honra y toda la gloria sean para ti, Jesús, porque para siempre es tu misericordia, Señor. Qué hermoso, ahí ustedes ven el lago. Y ahora aquí estamos ya siguiendo la ruta hacia Panguipulli. Qué hermoso eres tú, Señor. La honra, la gloria, el poder y la majestad, porque en ti puedo esperar, en ti puedo confiar, Jesús, que tú eres bueno. Y voy ahora también al encuentro de mi amada esposa Ellen. Me está esperando allá. Valdivia. Bendito eres y santo es Jesús, porque tú has permitido que yo haga estos videos, no para yo glorificar, sino para glorificar tu nombre, glorificar lo que tú has creado. Panguipulli tenemos 11 kilómetros, Peyumapu bajo 3, circuito 7 lagos, puente Huenehue, río Huenehue. ¿Ves? Ahí tenemos un río precioso, precioso río. Cada día más se manifiesta tu creación, Señor, en lo que podemos ver, como te puedes manifestar. Panguipulli, llegamos al camino de Panguipulli, Cuñaripe a la derecha, Panguipulli a la izquierda, Cuñaripe y Ricanurray. Qué hermoso.